inferiority complex gutire kindu ngimwira angithio ecirie he mundu urakwenda onakorwo hatire no ari kuhura so angiathire okaga geciririria kaiwana muhenia asa kawana roga feji asa ai ukiroga feji ti gutigana nake ogethongi kuholdia andu eri ni thina ingiota wira ucio ni murito akorwo mwiritu muthomu nie no njuge ungigetha mundu ndukanethe mundu withi waku ti wega ti wega no mukagiana he muhiki wahurire thimu akinjira njire muthuri wako e thimu ena ihu riake ya ni by the way ne uke kuhurwo bica yo wonire ndekira ni muhiki wahurire thimu aikaraga na guku Githurai akihurira thimu akinjira Sheri sasa ngimwira poa sana akijoria ako ngimwira ni nani akaniambia nimekuuliza hako mwambie achukue simu yangu okay na akilega ngimukiria ngimwira hii namba inasema umchukulie simu akijira sawa agikara ta mathaa ta meri akihura mwiritu ucio anjirire ambiwa mwanaume ananieka mimba achukue simu yangu tire kindu ndamuragia ona mahure thimu matikahure mahura ndugutinda ukimuria ona ndigutindanira ndamwira ni sawa ti wega tutinde tukirwa we ikara kau ni tani yako tani yangu atakuja we kana yeye ni tani yako tani yangu ikifika ataka mtu mwaneku mwaneja ni guthakara thaka ni akuohete kundu kungitiga kanwa amekufunga mkono na miguu na mdomo ati amekunyorosha alafu sasa akaona no akuragire riu akihigura mutumia uyu urahura nguo ona daramenya kai daramenya riu riria alinikata kidonda CS nika bleed sana goja Sheri unakimbiza syllabus akuohete moko na maguru akiamba akihura wega like nikakuwa hata sina nguvu by the way niona agitini akironda kiu ile kahio akiambiriria gugutinia yekirwo ati ilifanywa hivi hindi ora kuhurania kugondo gutiri undu akuga mwana agoire hari angimuonaga kai riu ona ruo ni ruthirire I have no pain mgongo ina niuma mguu ina niuma nimepigwa wahurwo mwana nende kat ritho haha alinipiganga ngumi miwani kanikata ala kuhurada hai riu niona diare mundu ndari boso ndahuragwo ta mundu hura boso ciume ukiona ukigwa mwana akiuma na akigwa alafu Jesus auma nagwa oire karatathi agiki mwana riu hau neho ruo hau neho ndakinyeire akioya mwana agikia karatathi agita karisi jameo ya nguaga na ngari kidwara thiftari na mwana uyu asa mwana atwaraku aikirie dustbin ati nie ndie ndakuona mwana munini he maundu mundu akiragira no he handu ikinyaga ukenda kwaria this ndure na opportunity ya kugeria mundu elsewhere asa de mwende wega I've been loved right thank you thank